thekthek. Muthe neli ta chesik abang lalo. Court along abang mo aron ateng pen neli ta inut lawyer mesen si chesik kaiketa chesik nai si do neli ta. Photo chesai si nang, photo nangthai pon edile. Pitang klem ne. Pen ningje thok thok. Court along ama. Photo chesai si nang, photo nangthai pon edile. Pitang klem ne. Baba chinine dada. Tanon. Central Committee along aman kangtui neng. Itum aman kedo Sir J I Kathar, IAS retired officer, lapen ke pini aman kedo itum asar VP, Sir Rajesh Tisso akehai. Lapen danglok pini central team inut pen inut neli pupedetpo. Lapen LAC along President, Secretary, lapen ke CC along President, Secretary pen danglok women wings kedo-an. PGR, VGR kadokave atum aphan pini ladak nangkachetongdun, khei aphan kachinghon lapen karjap thip asongjapi, songjapo, le kachinghon te phurun po phurun kadokave atum aphan an sitame neli lamthe si jai jengko aphrangsi nanglitum aphan kachesong akardom nangpi pajir pathang lo kardom. Lasi latum ke Chohang Thurong APHLC party along kevang lo pulotangte ilitum ke state ke PGR ajongjong aphan le ilitum labangso party along ilitum kevang kali. Non kedamtang APHLC party along kevang pensi itum tangka longji aphan le itum kevang kali. Karbi Anglong chari bom pute. Anuttin abang Karbi Anglong along le abang ke virkok. Labangso party along itum kevang un ahut theklonglo. Solar project pen chenglok. Ilitum tangka aphan le itum kapathe kali. Khei aphan si kepathe ajoine si ilitum kengkam nangkachejor lo. Sitame lasi la nelitum abangke khamkhe dolo, pini kedamtang Dhansiri constituency along sitame longle abangke ajahak atum aphi kachiroi atum nelitum theklong. Inchi inchi ta nelitum ke longle pakon longle, Karbi Anglong longle abang. Tangka kave ajoine. APHLC pen abangke nelitum an kecholongle ajoine. Lang kave ajoine, tovar kave ajoine, pusi halabangso mass joining arni atum along itum ningje ponlo. Lasi jitu CM interaction pini arni ilitum kachinidam nangji akenangsot program kori bom he. Ilitum aphan lata keche aso atum ta ale kedo. La Karbi atum thang ale long. Itum lapu-an si ador kavelo ma? Te pima latum pekok epak ajoine pen, blouse epak ajoine pen, interaction program along kehang dah hedi. Sang inin ajoine pen, poisa pharo ajoine pen si itum BJP along itum nangkok. Lason si meeting kehang pon pon latum. Komat le itum aphan arjap dun thilo. BJP along, BJP amonit si ako kejon dun thilo bujo. BJP amonit si ako BJP along jon dun. Mane bare bare dun. Oh, lasi kisuman nung pulo. Neke bahut charvak lo pusi. Kisuman nung ningje. Lasi lason abang false lagi abangke. Monit rat aphan pamanghu dun. Pamanghu lang, manghu dun nang ne rat ke di. Lasi la BJP mass joining abangke lake. Lason monit atum aphan di. Ini paklangchot. Paklangchot. Mane tangka, mane pen tangka, mane pen hem rit alam, mane pen scheme alam lason pensi alangtum kethet kebai lason son do. Lason pina. Lapu jo. Lasi latum a-mass joining abangke di, rally kali. Latum ke rat aphan pamanghu aphan chot. Si rat manghu nangne labang. Masi kisuman mai ke pekok epak pen sitame nangbai un-edetlo, lapen blouse epak pen sitame ilitum aphan nangbai un-edetlo. Lapen ke ahokpet ilitum kachingthang kelang. Scheme lahai komat la ilitum aphan nangkapaduk la ilitum chechini ajoine lo. Pensi latum meeting pachetong dundun. Lasi KAAC rat atum kedun dun. Along kachari atum. BJP meeting abang. Pini Congress party ke lapu non BJP sorkar nangkachari atum ahut sitame ilitum inglong akhei atum aphan nangkelangle. Rat abang chini pamelo. Non ta next election ke latum abangke vote pipe se. Methang ating pen keparjap jin. Methang ating pen latum jahele, charjap un nangji. Pindak sita non methang si itum methang helo chikim long nangji. Lapen methang si itum pekok kachinam long nangji. Methang si blouse itum chinam long nangji. Non la MLA election ta, MLA election ta la. Nanglitum pini arni sitame karjap thip. Lapen kedo thip, la nanglitum aphan nangkachetheklong lapen itum ning arongpik an. Lasi ning arongpik non Karbi arat aphan itum choroji. Pen aphrang ta nangrap uro Karbi arat atum. Non ta nangpahai vek po pu ya lo. Karbi arat pen kachinghon. Khei aphan kamatha. Emethang adet along reveal det na pu labangso kamatha ajoine lo non apor ke. Itum aphan aso si itum kapangsang si aphan si itum kengkam si do nangpo. Athe BJP pensi ong kedamtang election an sitame MAC election punon, lapen ke MLA election punon, lapen MP election punon tame ilitum lapusi kangtui angdeng si ilitum tambok. Labangso aning kethe pen ajoine si pini arni